Assalamualaikum warahmatullahi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, dün 23 Mart idi ve 23 Mart Ahmediye Cemaati'nin tarihinde çok önemli bir gündür. Çünkü bu günde Hz. Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Hazretleri cemaatin temelini atmıştır ve geleceği Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından haber verilen Mesih işte benim demiştir. Bununla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geniş bilgi vermiş ve ben bu amaç için gönderildim. Allah Teala'nın vahdaniyetini kurmak ve Allah Teala'nın sevgisini insanların kalplerinde yerleştirme için geldim. O Allah Teala bütün insan oğlu farklı dünyanın farklı yerlerinde yaşayanlar, ister Avrupalı ister Asyalı olsunlar, takva sahibi olanlar Allah Teala'nın vahdaniyetinin inancına çekilsinler ve bütün insanlar bir araya gelsinler, bir dinde toplansınlar. İşte Allah Teala'nın beni dünyaya göndermesinin nedeni budur. Böyle olunca bu amacı sizler takip ediniz. Fakat bunu mütevazi ve iyi ahlak ile ve dualarınızda bunu vurgulayarak belirtiniz. Yine ondan sonra bu statü ve pozisyon bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmemden dolayı verilmiştir. Çünkü benim samimi olarak bağlılığım ve sevgim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgimden dolayı verilmiştir. Bunun için dünyaya olan mesaj bu peygamberi sevmeli ve bütün dünya onu takip etmelidir. Böylece Allah Teala ile ilişki kurulacak ve ayrıca sizler Allah Teala'nın gerçek vahdaniyetine inananlar olacaksınız. O şöyle der: bütün insanlar arasında hiçbir Peygamber Efendimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den başka şefaatçi yoktur. Onun için elinizden geldiği kadar bu peygamberi en çok seviniz ve
başkalarına hiçbir şekilde bir öncülük tanımayınız ki böylece gökte kurtuluşa erenlerden olunuz. Unutmayınız ki kurtuluş ölümden sonra değildir. Gerçek kurtuluş bu dünyadadır ve o bu dünyada nurunu ve ışığını saçar. Kim kurtuluşa erecektir? İnanan ve Allah-u Teala gerçektir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seçkin olan peygamber de ve Allah-u Teala'nın bütün yaratıkları şefaat edendir. Gök kubbe altında ona makam bakımından hiçbir şekilde eşit olan yoktur ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hiç kimse eşit değildir. Kur'an-ı Kerim'e de hiçbir kitap eşit değildir. Allah-u Teala ebediyen bir kişinin bu dünyada kalmasını istemez. Fakat bu seçkin peygamber her zaman hayattadır. Onun makamı budur işte. Ve bu sevgi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgiden bahsetmiş ve bunu açıkça belirtmiştir ve ayrıca takipçilerine de onlara da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e daima onun makamını gözlerinin önünde bulundurmaları gerektiğini söylemiş ve vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam ve takipçileri haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını hiçe sarıyorlar veya aşağılıyorlar diyenler ne kadar şanssızdır. Ne kadar talihsizdir. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam bu iddialar bazı ülkelerde yapılmaktadır. Örneğin Cezayir'de bu iddialardan dolayı insanlar hapise atılmaktadır ve böylece kadınlara saldırmaya başlamışlardır ve onlarla ilgili mahkemeler devam etmektedir. Çok uzun süreden beri hanımlar başka ülkelere çok küçük çocukları ellerinde, kucaklarında oldukları halde götürülmüşlerdir. Hanımlar bile bana mesaj yazmaktadırlar diyor huzur. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam ona inandık biz. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam'a inandık. Bu inançtan sonra Allah-u Teala'nın gerçek vahdaniyetini anladık ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek pozisyonunu ve yüceliğini ve büyük bize verilen büyük sevgiyi bizler daha iyi anladık. Nasıl olur da biz bu inancımızdan dolayı vazgeçebilir miyiz bu inançtan? Bu eziyet gören Ahmediler için biz dua etmekteyiz. Bunlar bizler için kolay olsun ve aynı zamanda da yine dua etmekteyiz ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı olan bu kişiye insanlar inansınlar. O Allah-u Teala'nın vahdaniyetini kurmak ve İslamiyet'in yeniden canlanması için gelmiştir. Allah-u Teala'ya olan sevgisi ile onun içindeki arzu ve bağlılıkla söylediği şu kelimelerde bunu görebilirsiniz. O Allah-u Teala'ya hitap ederek şöyle diyor: bakınız, benim ruhum tamamen sana bağlıdır. O sana doğru öylesine uçmaktadır ki aynen bir kuşun uçarak kendi yuvasına uçtuğu gibi ben uçmaktayım. Ben senden bir alamet vermeni istiyorum. Bu benim arzum için veya kendim için değildir. Fakat insanlar böylece seni tanısınlar diye istemekteyim ve sana giden
takva yolunu tutsunlar diye senin gönderdiğin o insana küfür etmektedirler ve sen buna şahitsin ki sen beni gönderdin ve benim desteğim için çok büyük yüce alametleri gösterdiniz. Ramazan ayında belirtilen günlerde güneş ve ay tutulması olmalıdır. Ben biliyorum. Ben bilmekteyim. Sen benim Rabbimsin. Bu nedenle benim ruhum senin adına öylesine uçmaktadır ve zıplamaktadır ki sanki annenin kucağındaki emen çocuğun zıpladığı gibi. Birçok kişi beni tanımıyor ve bana inanmıyor. Biz bu kişinin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisini ve onun arzusunu, Allah-u Teala'nın vahdaniyetini kurma arzusunu bilmekteyiz ve bu ayrıca son derece Allah-u Teala'nın vahdaniyetini kurmakta son derece arzuludur. Niçin böyle olmasın? O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Allah-u Teala'nın sevgisini insanların kalplerinde yerleştirmek için gelmiştir. Sadece kendisi tamamen Allah-u Teala'nın sevgisiyle susuzluğunu gidermiştir. Ve bu Allah-u Teala'nın sevgisi onun kalbinde yerleşmiştir ve onun yazılarından biz bunu tanımaktayız. O şöyle der, bu zamana kadar ne yazık ki bir Allah-u Teala'nın olduğunu bilmeyen ve çok güçlü olan Allah-u Teala'nın bizim cennetimizin Allah-u Teala olduğunu ve iyi arzularımızın Allah-u Teala'nın elinde olduğunu. Çünkü biz onu gördük ve onda güzellikleri bulduk. Bunları anlamayan ne şanssızdır. Bu varlık hayatınızı harcasanız bile bu rubi bütün malınızı, mülkünüzü bağışlasanız bile bunu elde etmeye değer. Çünkü bu size tatmin verecektir. Bu sevginin kaynağıdır. Benim için bu müjdeyi nasıl kalbinize, hangi imkanlarla pazarlarda ilan etsem de insanlar bu sizin Rabbiniz olduğunu bilsin ve hangi ilaçla insanların kulaklarını tedavi edeyim ki bu duyuruyu kendi kulaklarıyla duysunlar. Bu kelimelerde ne kadar arzu vardır. Bilakis her kelimede, her kelimenin her birinde onun arzusunun her söylediği sözlerde bulunduğunu, acıları, her dönemde üzüntüleri, bütün derinliklerinde hissedebilirsiniz. Herkes kendi anlayış seviyesine göre bunun derinliklerine giderek anlayabilir. Fakat kendi kabiliyetine göre kişi buraya ulaşabilir. Maneviyatçılığa olsun, en aşırı yüceliğe, ilerlemeye istediği kadar gidebilir. Allah Teala'nın sevgisi ve ona ibadet ve insanlara Allah Teala'nın sevgisini edinmelerini tavsiye ederek siz Allah Teala'nın sevgisinde tamamen kaybolun. Bunu Allah Teala'nın sizin olduğunuzu bilin. Siz uyuduğunuzda o sizi korumaktadır. Siz düşmanlarınızın farkına varın ve Allah Teala onların gayretlerini size karşı tamamen yok eder. Bu vakte kadar sizin Rabbinizin ne kadar nitelikleri olduğunu bilmiyordunuz. Eğer bunu bilmiş olsaydınız bir gün bile bu dünyanın rızası için o kadar üzüntü duymazdınız. Kişi kendisinde büyük hazineleri olan bir kişinin
bir kuruşunu kaybetmekle ağlayıp moralinin bozulması mümkün olabilir mi? Kendisini yok etmesi mümkün müdür? Eğer bu zenginliği, bu varlığı bilmiş olsaydınız, Allah-u Teala'nın sizinle beraber olduğunu ve bütün ihtiyaçlarınızı yerine getireceğini bilmiş olsaydınız, o zaman hiçbir şekilde bu dünyevi ilgilere düşmezdiniz. Allah-u Teala çok değerli bir hazinedir. Ona inanınız ve o sizin her adımınızda yardımcınız olacaktır. O olmaksızın siz hiçbir şey değilsiniz. Ne de sizin imkanlarınızın hiçbir değeri yoktur. Ne de gayretlerinizin hiçbir önemi yoktur. Başka milletleri takip etmeyiniz. Onlar tamamen kendi gayretlerinde kaybolup gitmişlerdir. Materyalizmin ve dünyevi düşüncenin dışında hiçbir şey yoktur. Aynen bir yılanın toprağı yemesi gibi onlar da aynen böyledir. Yine hayvanların bazen ölü hayvanları yediği gibi onlar Allah-u Teala'dan giderler, uzaklaşırlar. O belli derecede orta yolda size verilen imkanları kullanınız. Maddi imkanları kullanınız. Bunları kullanmanızda sizi durdurmuyorum. Fakat sizi başka insanlar gibi olmaktan ve bu imkanların hizmetçisi olarak Allah-u Teala'yı unutmanızı istemiyorum. Bu imkanları ve kaynakları size veren kimdir? Bu bütün maddi şeyleri Allah-u Teala size vermektedir. Onun için bunu takip etmeyiniz. Fakat Allah-u Teala'ya doğru bakınız. O bütün bunları size sağlayandır. O şöyle der, eğer sizlerin gözünüz varsa bunları görürsünüz. Bütün bunlar Allah-u Teala'nındır. Allah-u Teala'dan başka hiçbir şey yoktur. İşte bu bizim sevdiğimiz Allah-u Teala budur. İlişki kurduğumuz Allah-u Teala budur. Onun takipçilerinden de bunu beklemektedir. Onun arzusu Allah-u Teala ile bu şekilde sevgi ilişkileri kurmak istemesidir. Yine söylediğim gibi Allah-u Teala'nın vahdaniyetini kurmak ve İslamiyet'in talimatlarının yeniden canlanması için Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmesinden dolayı onlara bütün bunları elde etmiştir. Bu sevgi ve bağlılığını onun hayatında o kadar öylesine görmekteyiz ki birçok olaylar vardır bununla ilgili. Bir kişi bir keresinde vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in Mescid-i Mübarek'te yalnız olduğunu ve ileri geri yürüdüğünü gördüğünü söyler ve çok alçak sesle bir şeyler söylüyor ve gözlerinden yaşlar akıyordu. Ona niçin bu kadar üzülüyorsunuz ve ağlıyorsunuz diye sorunca Hazreti Hasan'ın Arapça sözlerini söylüyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince kuntu savata alin naziri fa amiyya ala nazirum men şada Badaka fali yamad fa aleyka kuntu haziru. Ey Allah Teala'nın Resulü, sen benim gözümün nuruydun. Senin ölümünle bütün gözlerim kör oldu. Artık bundan sonra kim ölürse ölsün benim hiç umurumda bile değil. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu şiiri okuduğumda benim kalbime bir arzu doğdu. Keşke ben bu şiiri ben söylemiş olsaydım. Ve o zaman da gözlerinden devamlı olarak yaşlar akmaktaydı ve işte bu onun kalbinin durumunu göstermekteydi. Nasıl olur da insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinin seviyesine, bu derece yüce seviyeye ulaşan bir kişiyle ilgili olarak ona haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamına alçaltıyor nasıl diyebilir? Hazreti Mirza Beşir Ahmet sahip vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in bu duygusal durumuyla ilgili olarak bunu son derece geniş olarak açıklamış ve bütün zorluklarla yüz yüze gelen bir kişi
birçok muhaliflik rüzgarlarıyla karşılaşan kişi her türlü eziyetle karşılaşmış, insanları öldürme, katletme iddiasıyla yüz yüze gelmiş ve düşmanların onun katil olduğunu söylemeleriyle kendi ve kendi çocuklarının ölümünü de görmüş. Fakat onu hiçbir şekilde bu acı ve üzüntüyle görmemişlerdi. Fakat o anda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini belirtmekte ve gözlerinden yaşlar akmaktaydı. İşte bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisi ve ona bağlılığıydı ve onu yazılarında ve konuşmalarında birçok örnekler görmekteyiz. Bir yerde muhaliflerden bahsederek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şahsiyetiyle alay etmekteydiler. Bundan bahsederek kalbinin üzüntüsünden bahsetmiş ve benim kalbim hiçbir şekilde bu kadar incilmemiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan alay beni son derece incitmiştir. Çünkü benim sevgilim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı yapılmıştır. Bu insanların acı veren iddiaları yaratıkların en yücesi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakterine yapılmaktaydı. Bütün bunlar benim kalbimi o derece üzmektedir ki Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bütün çocuklarım, onların nesilleri, onların nesillerinin nesilleri, benim dostlarım gözlerimin önünde öldürülmüş olsalar, benim ellerim ve ayaklarım kesilmiş olsa, hatta gözlerim oyularak çıkarılsa bile, bütün arzularımdan uzaklaştırılmış olsam ve bütün zevklerimden ve rahatlığımdan uzaklaştırılmış olsa, bütün bunları bırakmış olsam ve bütün bunlar eğer karşılaştırma yapılacak olursa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yapılan bu korkunç saldırılar daha da acıdır. Ey benim Rabbim, bana yardım et, beni destekle ve bizleri bu son derece korkunç sınavdan bizi kurtar. Böyle duygularını açıklayan bir kişi var mıdır? Birçok kişiler sevgilerini ve bağlılıklarını ifade ederler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onları hatm-ı nübüvvet veya insanlar toplantılar yaparlar ve karışıklık çıkartırlar. Birçokları vardır. Fakat onların gayretleri nelerdir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in statüsünü tesis etmek ve insanların ona inanması ve Kur'an'ı ve İslamiyet'i dünyada yaymak için ne gayret sarf etmişlerdir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri sadece kuru sözler değildir. Onun bütün takipçileri, muhalifler bile şehadet etmektedirler ki vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisi kalbinden gelmekteydi ve onun her davranışı ve sözlerinde bu yansımaktaydı. Bunu ifade ettikten sonra Amritsar'dan bir gazete, bu gazetenin ismi Vekil idi. Ahmedi olmayan bir gazetecinin gazetesiydi. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatıyla Mirza Sahib'in ölümü kendi inançlarından farklı olmasından dolayı onun kesin olarak ayrılması Müslümanlara açık fikirli olan insanlar, onlar bugün hissetmişlerdir ki çok büyük bir kişi, cemaatlerinin büyük bir şahsiyeti aralarından ayrılmıştır. Müslüman olmayanlara karşı gelen, İslamiyet'i koruyan kişi artık sona ermiştir demişti. Mirza sahibin arkada bıraktığı kitaplar artık bugün o vefat etmiştir. Şimdi kalbimizden kabul etmemiz gerekir ki savunma sistemimiz istediği kadar uzanabilir İslamiyet'in savunması, fakat
bu vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın yazılarının göz ardı edilmesi mümkün değildir. Bu yazılar olmaksızın İslamiyet hiçbir zaman savunulamaz. Bütün yaptığı son din olan İslam dinini yerleştirmiş ve gerçek din Allah-u Teala'dan gelen dindir. Bu da İslam'dır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgisinden dolayı o bütün bunları insanların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğini tesis etmesini istemişti ve bütün dünyaya, bütün insanlara ve dinlere bu noktayı onlara açıklamış ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dininden başka böyle bir din yoktur demiştir. Kritik edenler daima vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisini ve bağlılığını okumaları gerektiğini bildirmiştir. Yoksa sadece itiraz etmek için, muhaliflik yapmak için yapılmamalıdır. O çok itaat eden bir kul olarak benim bütün elde ettiğim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtası ile ve onu takip etmemden dolayıdır demişti. Ve bu noktayı açıklayarak ben Allah Teala adına yemin ederim ki o nasıl Hazreti İbrahim ve İshak, İsmail, Yakup ve Yusuf, Musa ve Mesih İbni Meryem ile konuştuğu gibi bütün bunlardan sonra bizim sevgili Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le öylesine konuşmuştur ki ona en yüce parlak vahiyler gelmiştir ve onun gibi ayrıca kendisiyle konuşma lütfuna nail oldum. Bu ancak ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kulu olmasından dolayı bu bana verildi. Eğer ben onun yolunu takip etmemiş olsaydım, o zaman eğer davranışlarım bütün dünyanın dağları kadar olmuş olsaydı, ben bu makama, yani Allah-u Teala ile konuşmam ve ilişki kurmam söz konusu olamazdı. Bütün bunları dinledikten sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı kritik edenler, onlar adaletsiz olan ve cahil olan ve fitne çıkaran insanlardır. Onların meseleleri Allah-u Teala'nın elindedir ve büyük din bilginleri olarak davranmaktadırlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinin amacı Allah-u Teala'nın vahdaniyetini kurmak ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce makamını ve yüceliğini kurarak insanların onun bayrağı altında toplanmaları ve aynı zamanda Allah-u Teala'nın yaratıklarına iyi davranmak ve insanların bunun farkına varmaları ve insanların bu talimatları takip etmelerini sağlamaktır. Onun için biatın şartlarında esasen iki şart vardır direkt olarak bununla ilgilidir. 4. şartta belirtildiği gibi onun elinden biat edenler Allah-u Teala'nın yaratıklarına, insanlara ve özellikle Müslümanlara herhangi bir zarar vermeyecektir onun bencil davranışlarından dolayı. Ne diliyle ne eliyle hiçbir şekilde söz vermelidir ve herhangi bir şekilde hiçbir kişiye zarar vermeyecektir. 9. şartta ise genel olarak insanlar Allah-u Teala'nın yaratıkları tamamen Allah-u Teala'nın rızası için onların hizmetinde bulunacaktır. Mümkün olduğu kadar Allah-u Teala'nın verdiği bütün becerilerle bu insanlara, Allah-u Teala'nın yaratıklarına rahatlık ve huzur verecektir. İslamiyet'in talimatları ile ilgili olarak şöyle der, dinde 2 bölüm vardır. Bunlardan bir tanesi Allah-u Teala'yı sevmek ve ikincisi ise insan oğlunu sevmektir. Öylesine sevmektir ki onların zorluklarının kendi zorlukları olarak kabul etmeli ve İslam'ın talimatlarına göre din ve İslam'da sadece 2 bölüm vardır.
veya başka bir anlamda bu talimat iki temel amaç üzerine kurulmuştur. Bunlardan bir tanesi siz Allah-u Teala'yı kesin olarak bir olarak, tek olarak bilmektir ve o vardır ve o vardır ve o Allah-u Teala'yı sevmenizdir. Siz tamamen kendinizi tamamen ona itaat ederek aynen itaat etmeniz gerektiği gibi itaat etmeniz gerekir. İkinci amaç ise onun yaratıklarına hizmet etmek ve bütün kabiliyetler bu amaç için kullanılmalıdır ve güçler bu amaç için kullanılmalıdır. Kraldan alelade insanlara kadar size iyi olanlara iyi şekilde davranınız ve asil olarak onlara davranınız. Bu talimatlar Allah Teala'nın sevgisinden sonra Allah Teala'nın yaratıklarına nasıl muamele edileceği onun tarafından açıklanmıştır. Allah Teala'nın sevgisinden dolayı Allah Teala'nın yaratıklarının hakları da akılda tutulmalıdır ve bu meselede onun örnekleri nasıldı uygulaması, kendi durumu nasıldı bu açıdan ve onlarla nasıl muamele yapardı, bunları açıklayarak bir nedenle bütün Müslümanlar, bütün Hristiyanlar, Hindular, Aryalar kesin olarak onlara söylemek istiyorum ki benim dünyada tek bir düşmanım yoktur. Hiçbir kişiyi benim düşmanım olarak düşünmemekteyim onların muhalifliklerine rağmen. Ben insan oğlunu öylesine sevmekteyim ki çok sevecen bir annenin çocuklarını sevmesinden daha fazla insanlığı sevmekteyim. Ben ancak yanlış düşüncelerin düşmanıyım. Onlar gerçeği öldürmektedirler. İnsan oğluna nezaketli davranmak benim sorumluluğumdur. Yalan ve adaletsizlik veya kötü davranışlar adaletsizliktir ve kötü ahlaktır. Bunları bıraktım ve bunlara son derece karşıyım. Bu benim sorumluluğumdur der. Ondan sonra aşikar olan her şey kendi cinsini sevmektedirler. Öyle ki karıncalar bile kendi bencil davranışları olmasa da onlar da kendi yollarına gelmemiş olsa birbirlerini severler. İnsanları Allah-u Teala'ya çağıran ve Allah-u Teala'ya insanoğlunu çağıran bir kişidir ve onun sorumluluğu bu insanları öylesine sevmesi gerekir ki ben insanoğlunu herkesten daha fazla sevmekteyim. Evet, onların kötü davranışları vardır. Adaletsizlikler vardır onlarda ve isyankar davranışları vardır. İşte ben bunların düşmanıyım. Kişisel olarak kimsenin düşmanı değildim. Bana verilen hazine bütün göklerin hazinesinin sırlarıdır ve anahtarıdır. Çok büyük sevgi ve bağlılıkla bu hazineleri insanoğluna tanıtmaktayım. Bu hazineler aynen pırlantalar ve zenginlik, para gibi bir şey değildir. Bu çok kolay elde edilebilir. Bunun anlamı bütün bunlar bir kralın yüceliğinin alametleridir. Kralın zenginliğinin alametidir. Bütün ilahi kararlar benim elimdedir ve hiç kimse buna sahip değildir. Allah Teala beni destekler. Allah Teala lehime karar verir ve bana bütün dinlerin dışında İslam dininin gerçek din olduğu bana söylendi ve bana bütün hidayetlerin içinde Kur'an'ın hidayeti en yüce noktada ve çareliği en yüce olan bütün insanlığın değiştirilmesinden veya bozulmasından uzaktır. Peygamberlerin içinde en mükemmel
talimat verilen ve hikmet ile dolu olan ve bütün insanların en yücesi olan ve bunların en iyi örneğini ortaya koyan bizim liderimiz Efendimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah Teala'nın tertemiz vahyi gelerek benim vaad edilen Mesih olduğum söylendi bana ve insanlar arasında Mesih ve Mehdi arasında farklılıkları ortaya çıkaracaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana bu ismi vererek beni onurlandırmıştır. Ve Allah Teala direkt talimatıyla bu isimleri bana vermiştir. Şimdiki zamanın durumu da benim ismimin bu olması gerektiğini gösterir. Bunlar sadece öyle iddia edilmiş veya yazılmış şeyler değildir. İnsanoğluna sevgisi vardır diye değil, herkesten daha fazla sevmektedir diye değil. Onun hayatı boyunca bunun uygulamasını biz kolaylıkla görmekteyiz. Bir taraftan onun Mesihlik ve Mehdilik iddiası vardır. Bu iddiayı desteklemek için ve bu iddiayı tesis etmek için Allah Teala belli alametleri göstermiştir. Böyle alametler, felaketler ve tahribatlar vasıtasıyla olmuştur ve bu konuda çok üzülmüştür. Molvi Abdülkerim Sahab vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın evinin bir bölümünde yaşamaktaydı. Bu taun patlak verdiğinde bu hastalık yayıldı ve binlerce kişi her gün ölmekteydi ve ölümün ağzına gitmekteydiler. Molvi Bey, ben vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı daima dua ile, namaz ile geçirdiğini görmekteyim ve onu dinlediğimde son derece hayret ettim. Bu duada, onun sözlerinde, kelimelerinde sesi öylesine acı içerisindeydi ki ve bütün insanlar, onu dinleyenler adeta onunla beraber kanıyorlardı ve huzursuzluk içindeydiler. O Allah Teala'nın önünde secde eder ve öylesine ağlardı ki, öyle acı içerisinde ağlardı ki onun sesi duyulmaktaydı. Sanki bir hanımın, sanki doğum yapan bir hanımın acısı, ağrısı içindeydi. O insanlığın iyiliği için dua ediyordu ve belki de bu taundan kurtulmaları için dua ediyordu. Ey Allah'ım, bu taundan insanlar tahrip olursa sana ibadet kim edecek diyordu. Bu önceden verilen haber mümin olmayanlara bir alametti, fakat o bütün insanlar için dua ediyordu ki insanoğluna olan acımasından dolayı onlar için de dua ediyordu. Belki bu hastalık onlardan çekip alınırsa önceden verilen haber şüpheli olurdu. Fakat vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunlara hiç aldırış etmiyordu ve Allah-u Teala'ya dua ederek Allah-u Teala bu cezadan onları kurtarsın ve böylece onlara bir yol gösterilmiş olur. Hatta muhalifler bile o herhangi bir dakikada onlara bir nezaket göstermedi dememişlerdir. Birçok örneklerini onun hayatında görebiliriz. Bir olayda Minaret-ül Mesih Kadyan'da inşa edildiğinde bir Hindu geldi ve buna itiraz etti ve bu bizim hanımlarımıza saygısızlık yapılmaktadır ve böylece görülecektir onlar diyordu. Bir kişi araştırmak için geldi ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunun amacının ne olduğunu, biz bunu inşa ediyoruz, bunun tepesine ışık ve alametler konulacaktır. Onların evleriyle hiçbir şekilde alakalı olmayacaktır. Bu iddia tamamen yanlıştır ve biz hiçbir şekilde onların söylediği gibi bir şey söyledikleri tamamen yanlıştır. Kendisiyle beraber hakim geldi ve Lala Mudabal
kendisiyle beraberdi ve Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Kadiyan'da yaşamaktadır, Hindu. Bizim komşumuzdur ve o çok iyi bilmektedir ki daima ben komşularıma dikkat etmekteyim ve başka insanlara da dikkat etmekteyim. Lala Buddha Mal sizinle oturmaktadır ve ona sorun. Herhangi bir nedenle benim yardımıma ihtiyacı olduklarında ben onlara hiç yardım etmedim veya herhangi bir nedenle onlara yardım edildiğinde ona itiraz ettim mi veya bir mani koydum mu, onlara sorun. Bu hiçbir zaman böyle oldu mu? Bu damal'le sorunuz. Onlar bana zarar verme durumundaydılar ve onlar bir zarar vermekten kaçındılar. O zaman bu damal oradaydı ve onda bunları inkar edecek bir cesareti yoktu, fakat o kızgınlığını ve üzüntüsünü belli etti. Bunların örneği işte budur. Ona bütün zorlukları, zararları vermeye hazır olanlara daima rahatlık ve huzur verdi. Maulvi Hüseyin Batalavi bütün muhalifliğin en uç noktasına gitti ve ona kafir damgasını buldu ve bütün ülkede o nefret alevini yaydı kendisine karşı. Fakat mahkemede vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın avukatı ona Muhammed Hüseyin Batalavi ile ilgili olarak, onun ailesiyle ilgili olarak sorması, huzur onu çok güçlü olarak durdurdu. Maulvi Fazıl Din sahip Ahmedi olmayan bir liderdi. Mirza sahip çok acayip bir kişidir. Onun ahlaki son derece tuhaftır. Kişi onun hayatına ve onuruna saldırmaktadır. Buna rağmen bir şahitlikte çok zayıftır. Ben ona soru sorduğumda böyle soruların benim muhaliflerime sorulmaması gerekir demişti. Maulvi Muhammed Hüseyin'le ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir Arapça şiirde Katada vedatan kadrasna ve saba ve laysa fuade fil vadadi yukasriyu. Yani bu sevgi ağacını kendi elinizle kestiniz ve biz onu gençlik esnasında kalbimize ektik. Benim tarafımdan size olan sevgimi hiçbir gevşekliğini göremezsiniz. İşte bu bir örnektir ve o misyonu bitirmek için ellerinden geldiği kadar karşı gelmişlerdir, muhaliflik yapmışlardır ve kafirlik fetvası çıkartmışlardır ve bu devam ede gelmektedir. Bunun sonucu olarak da Müslüman ülkelerde cemaatlere karşı itirazlar bulunmaktadır. İşte vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatlarının neticesinde bu Ahmedi olmayan Müslümanlara cevap olarak bizler böyle aşağılamaya gitmek ve hiçbir zaman kanunları elimize almayız. Böylece insanlar hakemin ve adalin meselelere karar vermek için gelen kişinin Hz. Mirza Gulam Ahmed Kadiyan'ı olduğunu anlasınlar. İslamiyet'in propagandası ve Allah-u Teala'nın vahdaniyetini tesis etmek için ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğini insanların kalbine yerleştirmek için bu gelişi ve bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve onun cemaati tarafından yapılacaktır. Yoksa herhangi bir silah veya kılıçla olmayacaktır veya terör davranışlarıyla olmayacaktır veya insanları İslam adına öldürmekle olmayacaktır. Bu olaylar İslam adına terörist organizasyonlar bunu yapmaktadırlar. 2 gün önce Londra'da adaletsiz olarak insanlar öldürülmüşlerdir hiçbir neden olmaksızın ve
bir kişi arabayı oraya sürerek belli kişiler öldürülmüştür. Ancak bu sözde ulemalar, din bilginleri insanları yanlış olarak yönlendirmektedirler ve İslamiyet'in güzel talimatlarını onların kalplerine yerleştireceğine onlara barbarca düşünceler vermektedirler. Bizler Ahmediler olarak daha önce de söylediğim gibi ve daima bundan da bahsetmekteyim. İslamiyet'in güzelliği dünyanın insanlarına tanıtılmalıdır. Ahmediye cemaatine karşı söz konusu olduğunda bize hiçbir zaman zarar veremezler. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala tarafından bu amaçla gönderilmiştir ve o sonuç olarak zafere ulaşacak ve başarılı olacaktır. Şimdi İslam onun misyonuyla yayılacaktır ve biz bu İslamiyet'i yaymalıyız ve bütün öldürmek, nefret ve terörist davranışlarla bütün bunları reddetmeli ve kendi sesimizi buna karşı yükseltmeliyiz ve biz bunlardan etkilenenlere söylemeliyiz. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, ey insanlar bunu dinleyin. Bu Allah-u Teala'nın gökleri ve yeri yaratan Allah-u Teala'nın önceden verdiği haberdir. Bu kendi cemaatini bütün ülkelerde yayacaktır ve bütün insanlara üstünlük sağlayacaktır. Bu günler gelmektedir. Bunlar çok yakın günlerdir. Ancak bu din saygı ile tanınan din orada olacaktır. Allah-u Teala ve bunun dini öylesine nimetlendirilecektir ki onu bitirmek arzusunda olanlar tamamen yok olacaklardır ve bu hakimiyet ta ki kıyamete kadar orada olacaktır. Ve eğer bu insanlar bana gülerlerse bana ne zarar vereceklerdir? Çünkü hiçbir peygambere gülmemezlik yapılmamıştır. O zaman vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a da gülünmesi gerekir. Ya hasreten alal ibad der Allah-u Teala. Ma yatihum resule illa kanu bihi yastehziun. Böyle olunca işte bu Allah-u Teala'dan olan bir alamettir ve bütün peygamberlere alay edilmiş ve onlara gülünmüştür. Böyle bir kişi Allah-u Teala tarafından gökten inen bir kişi insanların önünde olan gökten inmiştir ve onunla birlikte melekler ondadır. Bu kişiye kim gülecektir? Bu tartışmayla insanlar bunu anlamalıdır. Gökten vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişi yanlıştır. Hiç kimse gökten inmeyecektir. Bütün düşmanlar, bu arada yaşayanlar öleceklerdir. Ve hiçbir kişi İsa aleyhisselam, Meryem oğlu İsa'nın gökten indiğini görmeyeceklerdir. Onların nesilleri ölecektir ve onlardan hiçbiri İsa aleyhisselamın, Meryem oğlu İsa'nın gökten indiğini görmeyecektir ve onların nesilleri de ölecektir ve hiç kimse İsa aleyhisselamın gökten indiğini görmeyecektir ve Allah-u Teala onların kalbine bir korku koyacaktır ve kılıcın hakimiyeti gitmiştir fakat Meryem oğlu İsa gelmemiştir ve ondan sonra insanlar ansızın bu dini terk edeceklerdir ve 3. nesiller bugünden itibaren başlamayacaktır. İsa Aleyhisselam'ın gelişini bekleyenler ister Müslümanlar olsun veya Müslümanlar olsun bu dinden vazgeçeceklerdir, bıkacaklardır. Bir lider ve bir hidayet olacaktır. Ben onun için bu tohumu ekmek için geldim ve ben kendi elimle bunu ektim ve şimdi bu tohumlar yeşerecek ve meyvelerini verecektir. Bu tohum vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden ekilmiştir ve her tarafa yayılmıştır. Biz bu ağacın yeşil dalları olmak için sorumluluğumuz onun yazılarından ve hareketlerinden aşikar olarak gördüğümüz gibi Allah-u Teala'nın sevgisi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e çok büyük bağlılığımız olması ve davranışlarımıza dikkat etmeliyiz ve insanoğluna ve Allah-u Teala'nın yaratıklarına saygı ve sevgimiz olmalıdır ki bu bizim her türlü Elhamdülillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر